Nakumphuphi ex yami ndinika imali ndakhwela efowunini ekuseni sapha le mali buthe uzandinika yona wena hayibo indathi jonga ndikubona ephupheni amaphupha athi come true sapha le mali bundinika yona ephupheni hayi bentasesoze siqhathwa kalonga la madoda asichochele emaphupheni ngoku masibafowunele klaro basinike le mali Asambe sitya sihambe sityana sibe imuvi sinengqe sityane sitye sityane khona lo mnqundu uthatha umbeko wam yu abantu uthathwe nguwe dabawo hayi mantola yakhanela wena makazi ubani lo mnqundu ndingamazi ubiwe nguwe umbeko wam hayi mamtola chaphe nochaphe ntoni le lulusu lwam olu bendilambile Yeah, look at this. This is sour. Let me take a closer look. This is sour. There's a black jelly baby appearing. This is sweet. No black jelly baby appearing. Simungutina bakhosi. Asikho sweet. Why aren't you sweet? Why abantu abamnyama bengekho kwelicala? You are sour. Simuntu. Siphela kakubi. Good morning, officers. Good morning, officers. Good morning, officers. Officers, good morning. Officers, good morning. Good morning, community. Good morning, community. Good morning, officers. Good morning, Who's that? Stop that. Good morning, officers. Only a woman can understand the plight of a woman. Sorry guys, I know you are trying, but you'll have to sit out of this one because it's about you. I'm struggling to find and keep a man. No, andibantu dimnandi kudala bacho, ndiyasexa, ndiyashave, ndiyaducha, ndiyawexa. I just have too much love for one man. That is why I'm looking for something or someone who can help me find and keep a man. Steve Harvey's book, Ayincedi, it's all about self-work, and I've got too many issues that will take too much time. I need a quick fix. Ndibagqibile opasta sendivela kulo wedum, ndabaleka so to ufuna ubona ikhekhe lam alitsitse ngedum ndathi oh hell to the no. Sendivela kohinta ishabalala ndoyiswa ilalingo e-universal sendivela ndabaleka kusophela imali i-palm readers ndishiye ndi-depressed. It's all in the mind. If it was in my mind at home, would I still be here? Anyway, hi Sukaman, ladies and men who have been caught and who know who and how they were caught, please DM me because ikhekhe lam liyaphela and mina ngikhathele udliwa mahala. On the Somebody in a taxi telling me they paid me, yo, like you didn't pay, like you didn't pay, yo. You didn't. But you're hitting me. You're hitting me. Sister. You're on camera, yo. Sister. You're hitting me. You're on camera. Now I'm not gonna hit you. Hit me again. I'm not gonna hit you, yo. But you didn't pay. You didn't pay, yo.
uzwami mama. Ndisenge moto yam qha ke ngoku yabandweyo yikane zangu ke mna. Hey, yazi mama. Aziluma azamazinyo sazikhupha amazinyo noko. Ale ayina amazinyo bakhulu nje. Hayi wana mix plastic. Ufuna ndisithuthe mabcirha ke ndizelelwe nqagwe ndimabcirha ndikujawulo ndikutswetswe ndikunxiba ndingumntana ndiyintombi yaserhi. Hello. Hello. Jonga ke njani ndinsungiqhela masimbeza. Ungiqhelisa wena qala Jonga sungiqhela msuni wakho lelibandayo. Bheje indoda le uhlukane namsuni wakho. Ngekho uba ucela besikhe salala dikwaze uthe kubig mama nguwe lo msuni osamabele amakhulu rubbish. Unqondo banda inkumakazi nguwe lo. Hamba ufuna wena qala uyafana. Ube nayo indoda uzoba nelishwa. Uyafana wena qala. Wena kuthi mina nawe siyafana. Phek nawe Kibomvana. Hayi. Yawutyayo awuvule amazulu. Kuvala umlomo. Yawutyayo. Mama. Generation njena ke. Lo tabu idonki ngathi into babomvana. Nganto babomvana seyihleka. Ngathi wemthini. Hayi. Inamazana ntayihleka. Yonke uhlelo wemthini yawo ushayeza amantombazi emuntu sozamla awuzamle hayi ayishaki hayi yozamlo yazamla lapha yazamla lapha ibala ngobhodla mos ngobhodla kis nodi ngathi ujama fele hazuka lobo ngombombane wento zamabombane boshiya phazo nto zosekapa akon ngawulila ngawulila ngaluligeza ngawulila yenzi manje nje ngawulila ulile ngathi uphela lithemba suka uzenze manje azondwezo manje ngawo so team line team line iqwele suka ka team line hayi into ngathi uyavumisa ka team line nje kahle mana ngoku yebo we ngathi team liqwele bomvana Luka ibana so nxa uzibamba impumlo awuyovuke nje ucaba awubamba impumlo usitya khona hayi man asenziwe zonto ezi xa ubamba impumlo manje usithi nje yabona ke izimpumlo zethu ke zibona impumlo zethu chopulayo ngalo nje ngomama usithi nje ngiyabona ngathi ujaya into zikhoyo ngiyabona ngathi ujaya into zikhoyo ngathi libomvana suka Angisuke ndiyotyiwa mna ngokusana soze ndime ngomziyanda mna yena onalo apho uncedo lakho alifumana khona mna ke ngenxa bendikhontrola funeka ndingemnandoda andizuba nayo ke indoda ngolu hlobo lwakhe ke ndiyophaqa akho nto izandidibanisa nee-feelings ndiyophisa ngayo hayi namhlanje ndibhoka isicuku sana and usemsebenzini yena and ngoku into enza kandixelele off days zakhe soze mnatsho ndiyotyiwa ngoku gqibo 5 condoms apha ebhegini ndiyonyiswa qha sana ndisheve sifana neyosana ngoku ndimekule ndawo soze ndilinde loo xaka kaloku mna sana ndilinde ububhaxa makathi ayifumana idiniwe Nobuhle kuva kuyabanda phandle ngenendlini. Thini cha. Ntoni mangathi godola wena ayisuka ntoni ngathi godola wena kodwa godola mna ayisuka sudika man. Ngathi godola wena ngathi kodwa godola mna. Thini. Uthena mama
idika mna